Maidir inniuh tá ceacht corpoideachas an ghaoib. Agus ní féidir ceacht corpoideachas dhéanana gan taobh suas, mar sin se suas agus tá cúna romsa a casa ceán, gúilí, glún is cois. Bhfuil sé bré? Ceán, gúilí, glún is cois, glún is cois. Ceán, gúilí, glún is cois, glún is cois, agus súla, clúsa, bélín agus rún. Ceán, gúilí, glún is cois, glún is cois. Cramúid mu téanam achan í sin, agus inis tá muid a go le gaibrú le málaí pónarí. Nis tá málaí pónarí amsan seo, ach mar bhfuil ceán eata sa mála na bheith aon imríart. Níl wet ach péir stocaí. Cred nó ná cred. Fáda chud stocaí, cean na glána, agus fil isteach ina chéile iad ar a gcuí seo. Agus beitu sa ná na stocaí sin úsáid mar a úsáid an mise an mála pónarí. Nis, pic sos do bhála pónarí, agus tá muid a gáil chothromaíochtaí a chleachta, fannacht socar nó fannacht chothrm gan titim, agus ní muid i gcéir cadhart gon mála pónarí titim achan erid. Tás muid le ceán éasca. Leacha muid an mála pónarí was na láimhe. Abra was na láimhe. Láimhe leach agus crochamid coisiúháin agus cúramid go cúig. Hían, dó, trí, ceithir, cúig. I raire leat? Mathú. Agus inis tríalbas ceán eile chúl na láimhe bhfuil muid ré. Agus crochamid an choisiríist. Hían, dó, trí, ceithir, cúig. A ra bhí sé sin róis gogat. Tríalbas ceán níos ducra. An gceamh seo cuiremuid an mála pónarí an nglún atá crochta. Mar sin crochta chois, leag an mála pónarí an ná tid. Hían, dó, trí, ceithir, cúig. Fearr pléchad bhín ceán sin dachar. Ach ó tharla gúil tú chomá, duna muid iirecht boga agus muid a cúineáil chothrom. Mar sin tá cón leachaí más amsa sa siúmra. Mar bhfuil cónad na bheith chéin imríart. Níl weiteach leabhar nó bréagáin nó rud a bit tá ad. Tá muid a gáil siúl hímpel orb ó híomh go tíomh. Mar sin tríalamid an ceán éasca ríist was na láimhe agus siúlamuid. Nis bí cuaramach ná leachach ceanna beag na cóin thu? Éasca, taide go málainn sin. An gceamh seo cuiremuid an ngúlainn an mála pónarí. Beag an níos casta. Bhfuil ré? Agus ar ailinn, seachan na ditsa te, seachan na ditach tú. Ítach. An gceamh seo tá go an mála pónarí I leagan mhar mo chin, thus mo cheán. Sos an sin dúir mo chloigan fiú. Bhfuil ré, agus I siúl. Tá ceán seo dechar. Ar ailinn hímpel, tímpel, tímpel. Tá muid an seo. Ceamh seo tá muid a gáil siúl níos scipaí mar sé sin bhádra éasca. Ceir go leor, so duna muid a ríist chuin ceán nach sin ach níos scipaí. So was na láimhe agus ar ailinn. Fiú, an ngúlainn. Skippy, skippy. Ach cuaramach agus in ceán deire cad a bhí an? Mhar mo chin. Brá skippy, seachan na ditsa te. Ítach, daire léinn. Tá go leor chothromaíochtaí cleachtaí ainin sin leis an mála pónarí. Theas muid ar choisiúháin, theas muid ar a gcuis eile, shiúil muid leis, shiúil muid ní skipaí fiú leis. Fearr pléghúib.